Ruutu rahumaru, sügisene pärastlõuna kütiorus. Filmile pildistatud, mürase pildipinnaga, digitaalselt manipuleeritud, nii-öelda Photoshopi kollaas. Ja siis käsitööna on siia veel lisatud sammalt, kleebitud, taaskasutatud puitalusele, üle lakitud. Lõpptulemus tundub olevat selline isikliku emotsiooni dokumenteerimine ja võib-olla kui kunstniku kommentaarist lähtuda, siis mingisuguse performatiivse või sellise mingi olukorra stiliseeritud dokumentatsioon. Et nii-öelda esoteeriline teos.